Michael Turinayo umubitsi w'ekibina cy'abataka nagira ngo abantu banabona bine mundu batahira umuduka nuko kubataha munwa gw'emundu bakatandika kubabuze senta aho ziri. Yakoreraga hano muri trading center ya Mugombero, nta kibazo arafitanye n'abaturage. Ikibazo cyabaye hari ku mugoroba nto nayindi hano nagiye kumva numva kubiswe n'inkuba ngo umuhungu banje bamurasha amasasa atatu. Turinayo nagira ngo egiye abenshuro ya kabiri abanyamundu bari kumutahirira mu makage. Mu rundi wa kabiri bari kundumva. Nagira ngo abanyamundu aba wabarebere bari kutaho mu nju yatekateka ngushana hino bari kuronda. Abasirikare nje nababonye bari kwinjira, ahubwo namanje kuvuga ndi aba basirikare bagiye gufata nde. Nguriye nabonye ari polisi, so ndavuga nti bagiye gufata nde. Kugira ngo ari umuntu bagiye gufata naho baje kunyi. Rebecca Mahirwe cy'abantu ho yagira ngo yaba nahate monde nuko kureba bari kutera amasasi. Je nabaye nicaye muri yandi munzu ngihata. Numve bakubise isasi rimwe mu gufuruma ngiye kureba nsange yambaye igikoti cy'umukara hasi n'impare ya buraka ya rutobo akubita isasi. Michael yarari muriya afurumye bari mu kubiseri hingukana muriya bari ikingiranya nanje nshoka nkinzeho nibyo byo nabonye gusa. DPC Watsoro Ben Kashumbosha yahamye ibi hari kugira ngo abanyamunda aba babasa kuba bakomokereho mu ihangeri ya Democratic Republic of Congo. Abantu aba tukamanyire aho barigire konka area zezo kuzeri na Congo state maybe abasa kuba bari ba rebels barigire Congo bakatahira n'abantu. Oguyagira ngo abanyamunda abo bajire uniform herukweshaniriza ne ya polisi. Araho rugambo rukugira ngo bariyo ko bajire uniform herukweshana ne ya polisi. Ecyo nacyo cyondozaho abo kwa investigations nugo zatanduka. DPC nagira ngo Kenneth bamwirukanze mu iraro iri St Mary's Mutorore. The shop attendant was shot in the shoulder, but fortunately enough he was rescued by our response team and taken to the hospital and is recovering from bullet wounds. Kashumbusha yashaba abashobozi okwegendesereza okubika sente mu makagabo. The public not always have some big sums of money with themselves in their houses. It is good that